Swastiastu. Wasarya ulun Sang Brahmana Sidakarya. Mula tamiu wau dateng. Adulur-dulur lanang wadon abusana sawétan. Sigra ulun adani kita mangké. Saking di pakanira wau dateng? Déwa sang matanya ri kami. Angapa kita? Ring endi désan? Ulun angemit swaraja karya ring parahyangan paibon Raja Glagah Kangin. Aratu Sang Brahmana Sidakarya. Déwa, Déwa Sang Brahmana Sidakarya. Didina niki uruta. Ulun niki carakanira Paduka Badareswara. Saking Purwadésa. Ira mangrema urita. Botara ring parahyangan. Angatuhana upakara déwa yadnya. Désanira maring désa Paibon 221 Glagah Kangin. Ulun kinon désa Botari Suar. Angaturaken pala bungkah, pala gantung, pala wija, lan pala rambat. Saranané upakara. Lah yén samangkana, anaké buka mané suksma pisan. Pada rumaninga putu kita maring jeroan pura. Pada mecikang alungguh. Pomo, pomo, pomo. Wah. Aduh, Déwa Sang Sendikari. Sang apa aran muah iring pada santa. Déwa, Déwa Sang Tami Wanaké Duka Déwa. Ulun niki Sang Brahmana Sidakara. Ulun angemit yadnyan krama paibun gelagahan. Praya karya yadnya ngenteg linggih ring parahyangan puniki. Déwa Sang ingkang kari iki. Ulun iki prasana. Ulun kutut saking Daksina Disa. Nah, yén samangkana, yén napi tatujon anaké buka déwa ngrauhin anaké buka manira. Ulun kinandu sira Betara ngataken sarwa pada mula sarwa satwara makadi taru lanta guna jagat pada pukuh pada gantung bikara pinaka jalaning upakara. Duh Déwa, yéning samangkana ujar anaké buka Déwa. Nah, anaké buka manira, suksma pisan. Ngiring sané mangkin alungguh ring jeroan, mecikang alinggih. Abosana sawa lestari nguang amulata kita. Saking kita cening merangkil nguang paradésan. Déwa Tani ri kami. Sang apa ananda di pradésan? Uduh déwa, déwa sang atanya ri kami. Sang apa aranta di pradésan? Ada. Déwa, déwa sang tamiu bagus niswayuan napi rupa déwa. Ulun saiki sang Brahmana Sidakarya. Angemit karyaning Ida Betara niki ring paibon gelagah. Déwa, déwa sang Brahmana Sidakarya. Ulun sakniki carakan anan Betara Mahadéwa saking pascima désa. Sira Betara angentosi ulun anganturaken sarananing pala gantung, pala bungkah, muah pala sari. Yén kita di prayaan nangun karya yadnya, ngenteg linggih ring parahyangan, tutuang gelagah kami. Mugi riwastu sida karyanta, labda karya, anangguh rahayu, sida sidaning don. Déwa, déwa, déwa sang tamiu mawarna pelita anaké duka. Yéning samangkana ujar to anaké duka manira suksma pesan. Laning anaké duka manira sampun mawasta puput yadnyan manira. Né jani déwa pacang ngaturang pala bungkah suksma pesan anaké duka déwa, anaké duka manira. Né mangké ngiring aturang napi ja sané kawaturang pala bungkah punika. Terus, terus, terus. Karya ngenteg linggih ring paibon. Ada barang tengah. Eh, ada barang tengah. Pajang. Kita sang tami lanang wadu. Kita abusana sarwa lima. Saking nita kita parang pradésan. Uduh, kita. Iwa sang ata, atanya ring kami. Sang apa kita? Ulun saiki Sang Brahmana Sidakarya pinaka pangemit karyan Ira Paduka Betara ring parahyangan paibon Daja Glagah kami. Yo, Sang Brahmana Sidakarya. Ulun prasama saiki carikan Ida Betara Wisnu saking Utara Désa. Kinanira ngaturangaken pala bingkah, pala gantung, pala wija, pala rambat. Maka sahariané mapapupakara mantep linggih ring paibon tutuan Glagah kami. Nduh, terima. Yén samangkana anaké buka manira, suksma, suksma pesan anaké buka manira. Rumanyinga puta kita maring jeroan parahyangan. Alungguh amecikang, alungguh. Lurus, lurus, lurus. Samya adulur lanang wadon abusana triwarna anaké. Kasarya kaguang ulun amulat. Lah waraha mami. Sangapa kita? Saking di désan tepara tami. Oh, wau dateng anaké buka tami. Waraha, waraha, dinina pangguruh. Saking di Pralisanta. Duh Déwa, Déwa Sang Tamiu, anaké buka Déwa wau dateng. Abekik bagus itu ayu anaké buka Déwa. Rupanta dadi alu abecik pisan. Kita weruh pinaka ulun parnahan. Anaké buka manira wantah brahmana beli sida karya. Angemit karyanta Ida Betara ring parahyangan dadi gagah kami. Déwa, Déwa, Wanti Brahma Sida Kali. Ulun iki pinaka cerakan Ida Betara Siwa. Saking Madya Désa. Sangkané nuwun kinamda sira paduka Betara Siwa. Amawi sarwa pala. Pala bungkah. Pala gantung. Pala wija muang pala rambat. Kena taru lata gulma mantiga maharian mandaya. Pinaka srananing angawé upakara. Betara Siwa angwastani wastu kita sadaya sida sidi sakancan karyanta labda karya. Namastu jagadhitaya. Dirgayusa paripurna. Ageng pratisantananta amangguh rahayu. Sida sidananda. Uduh Déwa, Déwa sang wau dateng bagus abekik anaké Déwa. Yéning samangkana ujarta tekéning manira. Manira wantah suksma pisan. Duaning prasida sampun sumuyug anaké buka Déwa. Ngaturangaken minakadi pala bungkah, pala gantung, pala rambat, miwah sané kostum. Yéning samangkana ujarta anaké buka manira suksma pisan. Duaning labda karya karyané. Anaké Betara. Yén samangkana, alungguh, alungguh anaké buka Déwa. Amecikang linggih ring jeroan pura parahyangan. sami wana cak makejang anaké Bapa Déwa. Duaning sampun sumuyug anaké Bapa Déwa ring jeroan sosoan. Mangkin nunas anaké Bapa Déwa. Napi picang manira durus-durus arsayang. Sampun nunas, pun nunas, pisan. Sampun polih nunas, sampun sami. Kopi, sanganan, wénten ajengan, sampun sami gitu. Nasi kuning pun picang.